สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ GENT Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3 ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดและนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ Wellington is a windy city, but it's really nice city to live and to settle down here. The people are really friendly, and it's peaceful and safety to live here. And I really like Wellington, so yeah, you should come here to study. I came to Wellington because I wanted to live in a city big enough to enjoy a lot of cultural activities, and I think Wellington is perfect for this because there are lots of cultural events, of shows, like in Bond Street or near the library, in the Botanic Garden, and a lot of markets too. I think it's perfect city for living. What I really like about Wellington that everything is so centered. You can reach everything by walking and you have these beautiful suburbs. I choose Wellington the first reason because it's very affordable city and livable city, and it's comeback city as well, and it's easy to get around here. And the second reason for that, because of the high level of the education, because of my major what I'm going to study, and I really love it here in Wellington. I just love Wellington. People here are so nice, easygoing and open-minded, and I'm really glad that I came here to Wellington. And it was probably one of the best decisions I've made so far. Hey, I'm Denzel. I moved down to Wellington because it's really small and compact and convenient, and everyone's really nice here, so you know, why not Wellington? Hello. What I like the best about Wellington is like really good cultural atmosphere because there's so many theaters, cinemas, museums, and bookshops, and you can basically like see whatever you want. And also, it's a good place to study because there's not so many distractions. And if you just want to sit down and study, it's very easy to do. And so that's what mainly like attracts me. Hi, I'm Johanna. I'm from Germany. I'm studying costume construction at TÜV in Wellington. I decided to study in Wellington, A, because of the school and the education that I can get here, and B, just because it's a really lovely little city. It's really, really green, and there are a lot of activities to do here, so I would just recommend to check it out.ก็สวัสดีนะครับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับวันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการมาคุยกับโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเวลลิงตันนะครับชื่อโรงเรียน Wellington East Girls
College นะครับซึ่งโรงเรียนนี้เราทาง GENT เนี่ยเราส่งเด็กไปหลายคนเหมือนกันแล้วก็ประสบความสำเร็จสามารถเข้ามหาวิทยาลัยดังๆได้หลายคนเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทางคุณรอสมอร์กินนะครับจะมาพูดในส่วนของโรงเรียนแล้วก็อาจจะมีในส่วนของข้อแนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับตอนท้ายเพื่อเป็นทริคให้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆสำหรับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์ด้วยนะครับก็จะเป็นหัวข้อในส่วนของ Pathway to University in New Zealand นะครับแล้วก็ยิ่งตอนท้ายสุดนะก็จะมีทุนการศึกษามามอบให้กับนักเรียนที่สมัครกับ GENT ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ Ross good morning how are you Good morning I'm good thank you Seth Thank you so It's much lovely. for your time today to join us today all right It's a pleasure Okay Ross สวัส can ดี you สวัสดีครับ Ross, can you introduce yourself a little bit and then we can start with your presentation and our talking then. Sure, I'd love to. So my name's Ros Malkin and I've been at Wellington East Girls College for just over 10 years. I joined when my daughter was soon to come to the school and now she's third year at university. So time goes by, but I love it so much that I continue to work for the school. We run a really great international student program here at Wellington East Girls College. It is personal and it's really high quality and we're super proud of what we do. So I'm really pleased to share with you some slides that we have that explain what happens at our school and what the experience is like for an international student. So if it's okay, so Ross, does it mean that you are the person taking care of all international students in your school, right? So everyone will know you. That's correct. So my title is Director of International Students, and I work alongside our senior leadership team. So I work alongside the school principal and also our deputy principals. And those people take a really strong interest in international students. But on a day-to-day basis, I'm the person that everybody comes to for anything to do with international students. And then we have staff who look after other aspects such as accommodation, but it's always me who's there to answer any questions, whether it's from staff or families or from students. Thank you, Ross. Thank you. ก็ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับแต่ยังไม่ได้แปลทุกสไลด์แต่พยายามจะจับใจความสำคัญเพื่อแปลมาให้ผู้ปกครองกับน้องๆที่อาจจะฟังไม่ทันเนาะสำหรับคุณรอสเองนะครับก็จะเป็นคนดูแล Director of International Students แหละก็คือดูแลเด็กอินเตอร์ทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆเวลาอยู่สมมุติน้องๆอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยถ้ามีปัญหาใดๆก็สามารถที่จะสอบถามคุณรอสได้นะครับไม่ต้องกังวลนะคุณรอสใจดีอยู่นะครับ Okay Ross back to you. Thank you. So I will dive into my slides. We are a school located on a hill. We overlook the Wellington City Central Business District. Wellington is a compact city. It's the capital city of New Zealand. It's super safe and super friendly. Because we're the capital, we have many different cultures represented in our city. That means that there are food options from so many different countries in the world, including Thailand. We are close to sporting facilities and we are only 10 minutes from the airport. So it's a super great location, close to everything that students need. Our school was built in 1925. It was one of the first schools in Wellington City to be a school for girls only. And in 2019, we underwent a major rebuild of the school. I'm sorry, Seth, but my slideshow is running on its own. I'll try and keep to it. We have a beautiful heritage building, which has been earthquake strengthened, and we've kept the front of it, but built a completely brand new school in behind with facilities for absolutely everything. So it really is a gorgeous building and people love to be working and studying in this building. There are 1,000 students in total at our school. They come from 55 different countries in the world. So we represent so many different corners of this planet with language and food and dance and particular strengths of cultures. We are supported with 100 staff, and before COVID we had
at least 30 international students, sometimes more. There are currently 10 Thai students at school, and those Thai students are a mix of international students and also domestic, so regular Thai families that are living here in Wellington. We're also a girls-only school. We do have a brother school here in Wellington, and we work closely with that brother school. We do sporting things together, and we do cultural events, and we do arts performances. So there's no lack of connection between the schools in Wellington. Ross, may I interrupt you here? May I ask the questions about the number of the international students? Yes. Normally, how many international students at the maximum that you can accept? At the maximum, we have around 40, but our program usually aims for and runs at about 30 to 35 full-time students throughout a year, but we can take up to 40. Because we're a school that has many different cultures, we keep our program, our international student program, at a number that means that every single international student is really well supported and feels that they have great help and assistance from teachers and from international staff. Mm-hmm. And one thing, because there are like 55 different cultures or countries, so it means that, for example, when you mention international students, so it means that the student who use the student visa, right? But there will be the kind of like the students coming with their parents who are the migrants or something. Yes. Yep. Yes. And because we're a capital city, we have all of the embassies based in Wellington. So there are many families who are connected to embassies from all over the world. And so we have students from African nations, from European nations, from South American nations. All of the Asian nations are represented. And so it makes for a really diverse mix. In many instances, it is only one or maybe two students from a particular culture. Yes, so it sounds like an awful lot, but yeah, when we add them up, it comes to 55. So Ross, doesn't, for example, like the current 10 Thai students that you got, are they the international students or are they the local students? They're a mix of local and international. And at the moment, there are more local Thai students than there are international. Yeah. Right. So our families who are settled here in New Zealand. Gotcha. Does it mean that for the migrants, are you the person taking care of them as well, or you take care of just for the international students? I just take care of the international students. Our migrants have a home at school, and that's based in the English language department. So where we teach 𝐸𝒄𝐬𝒄 becomes the migrants' home at school, and it's where they're based and get their support. Yes. Thank you, Ross. May I ask you that I would like to translate first before you move on? Sure. All right. Yes. Okay. ขออนุญาตแปลให้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆฟังนิดนึงนะครับสำหรับโรงเรียน Wellington East Girls College เนี่ยตั้งอยู่ที่เมือง Wellington นะจริงๆอยู่ใจกลางเมืองเลยพี่เบสเคยไปดูโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนสวยมากนะครับอยู่บนเขาเดินขึ้นไปเหนื่อยหน่อยนะแต่พอขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นวิวหมดเลยนะครับนะแล้วก็ห่างจากแอร์พอร์ตแค่ประมาณ10นาทีเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญในปีเมื่อประมาณสักปี2019นะช่วงที่พี่เบสไปเยี่ยมโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนมีการสร้างตึกใหม่นะครับแล้วก็สร้างเสร็จในปี2019เนาะซึ่งตึกเนี่ยจะเป็นตึกที่เป็นเขาเรียกว่า heritage เนาะก็เป็นตึกที่โบราณนะครับแล้วก็มีการทำให้มันโมเดิร์นมากขึ้นแล้วก็ทำการรีโนเวทนะครับซึ่งออกมาแล้วสวยงามมากนะครับตั้งอยู่บนเขาเลยอย่างในภาพที่ตะกี้เขาโชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ในส่วนของ facility ต่างๆของโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างใหม่และทันสมัยนะครับแล้วก็โรงเรียนมีชื่อเสียงทางด้าน dance drama หรือทางด้าน art เนี่ยค่อนข้างดีมากๆในประเทศเลยนะครับทีนี้ในส่วนของโรงเรียน Wellington ของเขาเนี่ยก็คือก่อตั้งในปี1925นะซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง Wellington เลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ 1,000 คนก็เป็นไซส์ที่กำลังดีนะเพราะว่าถ้าไซส์น้อยกว่านี้จำนวนวิชาเลือกอาจจะน้อยหน่อยแต่ที่เนี่ยโรงเรียนนี้วิชาเลือกค่อนข้างเยอะจำนวนนักเรียนกำลังพอเหมาะเลยนะครับแล้วก็มีนักเรียนที่หลากหลายนะซึ่งนักเรียนเนี่ย
ต่างชาติเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับคือกลุ่มที่เป็นนักเรียนต่างชาติจริงๆเหมือนเวลาเราสมัครวีซ่านักเรียนเพื่อไปเรียนกับอีกกลุ่มนึงคือเป็นลูกหลานของคนที่เดินทางไปอยู่ที่นู่นน่ะย้ายประเทศไปอยู่ที่นู่นแล้วก็ภาษาอาจจะยังไม่ได้นะครับก็จะมีอีกกลุ่มนึงเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเวลาเขาพูดถึง international students เขาจะพูดถึงนักเรียนที่ใช้วีซ่านักเรียนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนก่อนโควิดเนาะเอาก่อนโควิดนักเรียนที่นักเรียนอินเตอร์ที่โรงเรียนนี้จะมีประมาณ30คนนะครับโดยที่พูดง่ายๆว่าโปรแกรม international students ของโรงเรียนนี้จะมีเด็กอยู่ประมาณ30-40 คนนะซึ่งจะทำให้ผมคิดว่าเป็นสัดส่วนที่อาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะทำให้เด็กได้สามารถเบลนด์แล้วก็คุ้นเคยกับวัฒนธรรมของคนนิวซีแลนด์อย่างแท้จริงนะครับโดยที่ปัจจุบันมีนักเรียนไทย10คนนะครับซึ่งผสมกันระหว่างอินเตอร์กับไมเกรนต์นะครับแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนเนาะก็จะเป็นอีกโรงเรียนอีกประเภทหนึ่งที่ผู้ปกครองคนไทยมักจะให้ความนิยมในการส่งนักเรียนไปในปัจจุบันนะครับโอเค Ross back to you Thank you, Seth. Oh one thing That's our school you mentioned Ross Yeah. one thing you mentioned Yes. about the brother school who is your Yes. what is your brother school Our brother school is Rongotai College. Oh, Rongotai. Okay. Yes. Because we Which is just like- interviewed with them as well. Oh, fantastic. Yeah, they're right next to the airport. And yeah, we've been connected with them since we started in 1925. Oh, nice. Yeah. All right. Fantastic. I shall move on. So we are a really modern learning environment at school. So even though we retained our very old heritage building, what we have built new are fantastic purpose-built learning spaces for each curriculum area, which I'll go on to a little later in this presentation. But in addition to learning spaces, we've got really great facilities for students. So we have a student cafe, which has hot food every day. And we also have student kitchens where students can bring food to school and heat that up. And that's on every level in our new building. We've got brand new hotel-style bathrooms. And we've also got lots of really great social areas for students to sit and study or to meet or to talk. And those facilities just make school feel really great and make students feel like they're really in a well-supported, modern, light, warm and comfortable environment in which to study. The students have a huge group of really friendly teachers who support their time at school through a really wide range of subjects. So we do have the base subjects of mathematics, sciences, humanities such as history, geography, hospitality, and also tech subjects like fashion and foods. We do physical education and outdoor education. We've got a huge arts program with beautiful buildings and spaces to support art. We do business studies, digital technology and media studies, and also languages. And many of our international students will spend time in the languages department because that's where we also teach what we call English language, which is 𝐒𝐐𝐬𝐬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 𝐬
Seth, or whether you want to outline anything No, we're further. good. You Yep, can you're move on good. for the next slide, and then Fantastic. Yeah. I translate. Okay. Great. What's really important at school is our support of the international students. And we have lots of different ways that we can help our international students connect with our community and also feel comfortable and happy and settled as soon as they arrive. So they get a school buddy, and the school buddy will ensure that they make it from one class to another, that they feel happy in class. They can ask questions about what does the teacher mean? What do I need to take to this class? How do I get to my next subject? Things like that. We also have a transport buddy, which is somebody who will live on the same street as the student and meet them and catch the bus together. Sometimes small things like getting on a school bus full of people you've never met in a brand new uniform feeling very self-conscious. It's just really great to be able to get on the bus and sit next to somebody and actually come to school with somebody else from your school who's friendly. There's, of course, the international staff. There's myself.
and there's also homestay support staff. There's an ako or home teacher, and students will see that teacher at least 4 times a week in their home class. They can also connect through Homework Club, which is run after school 4 days a week. And at that Homework Club, they will meet people called peer tutors. Peer tutors are students who are particularly good at a subject and volunteer their time to help with homework and with study. And then we also have cultural prefects, and those are senior students who have been elected to represent culture within our school, and they run many events like dances, and they showcase and share the different cultures that we have at our school. So the network that supports an international student, it comes from adult staff, but also really importantly, student staff who support new students in our school. Thank you, Ross. Ross, may I ask if you can go back to the previous slide about the subject choices? Yes, yes. Could you please let us know which kind of subjects that your school is really famous for? I mentioned a little bit about your arts drama programs, yes, but yes. Can you elaborate a little bit more Sure. that your school is famous for? Within arts, within that arts faculty, we have a fantastic music department. And within that music department, students can sing in a choir, perform in a band, take regular music classes as part of the curriculum. And in addition to music, we have dance and we have drama. The subject of dance is taught right throughout every year group at school and is supported with a purpose-built dance studio. And then we have art, as in fine art, which breaks into sculpture, painting, and photography as you get through to senior years. And the art department has a whole floor of our new building with purpose-built art facilities. So we are really well known for the arts. And many of our students are really active participants in class and also extracurricular arts based clubs and committees and groups, which I'll actually showcase a little bit later in this presentation. Yep. But we never like to forget the basics. We like sometimes we speak a lot about the extras we do, but we also are very proud of the maths, the English, the sciences that we teach here at school. But Ross, does it mean that your school, I understand your school is famous for kind of arts, music, and those departments, but it doesn't mean that other department is not good, right? They're all absolutely. good because yes. But it's just extraordinary for the arts program. It is. Yeah. And I think if I was to talk to any of our faculty leads, so the head of mathematics or the head of science, they all would have a passion and a belief that their department is the star of the school. Yeah, so they're competing to each other then. Yeah, and I think that we have a very strong desire to see students excel in certain subject areas, and one of them would be, and I'd like to talk about, is the sciences, so chemistry, physics, biology, and we have a belief that the future of the world, science is so important, and so we promote and keep as many students as possible engaged in that subject area. And we make it accessible in that we have some subjects in science which are pitched at an easier level, and then others pitched at the very senior, harder level. So you might be a student who takes chemistry, physics, biology in order to be a doctor, or you may take a slightly easier but still a science track in a science subject that's offered at an easier level. It's still science, but it's at a more practical, easier level, which may feed into nursing or other science-based areas
understand of the community. Right, Ross. All right. Let me summarize first. Okay. Thank you. ที่คุณ Ross พูดผ่านมานะครับก็จะมีการพูดถึง facility ต่างๆเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตึกในส่วนของคาเฟ่นะในส่วนของ kitchen ที่มีที่ให้เด็กได้อุ่นอาหารแล้วก็ social hanging out area นะก็สำหรับเด็กเวลาพักเบรกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟอาหาร hot food ด้วยนะครับก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับแล้วก็ตึกfacility ต่างๆเนี่ยทันสมัยหมดนะเพราะว่าเพิ่งทำการ renovate ไปเมื่อก่อนโควิดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่ชอบตึกที่ทันสมัยตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เข้าใจคนไทยมีจำนวนคนไทยในระดับหนึ่งเนี่ยก็โรงเรียนนี้ก็จะเป็นอีกโรงเรียนที่เหมาะสมนะครับสำหรับหน้านี้พอดีเลยก็คือเรื่องของ subject choice ที่นิวซีแลนด์อย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะว่าการที่มีจำนวนนักเรียนค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้ subject choices เขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับและอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกก็คือโรงเรียนนี้มีชื่อเสียงทางด้าน arts music dance drama ทางฝั่งเนี้ยมากๆที่แบบโดดเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าวิชาอื่นเขาไม่ดีนะวิชาอื่นเขาก็ถือว่าโดดเด่นแล้วเขาก็มีการแข่งขันกันระหว่าง department เพื่อที่จะเป็นตัวชูโรงของโรงเรียนนะไม่ว่าจะเป็น science หรือคณะอื่นๆนะครับทาง business ก็มี language ก็มีนะครับ hospitality ก็มีนะครับซึ่งวิชาเรียนของที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแต่เพียงวิชาการนะแต่เป็นวิชาที่สามารถที่จะปฏิบัติจริงเป็น practical subjects ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นรวมถึงในส่วนของ PE หรือ outdoor education เนี่ยเด็กๆมักจะชอบนะเพราะว่าเป็นวิชาที่ได้เครดิตด้วยแล้วก็เหมือนได้ไปแคมปิ้งได้เข้าป่าได้เรียนรู้สิ่งที่ใช้จริงในเป็น skills survival skill ที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาที่นิวซีแลนด์ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์เด็กที่เพื่อที่จะค้นหาตัวเองนะครับโอเคเดี๋ยวตะกี้คุณ Ross พูดถึงอีกจุดหนึ่ง Ross can you move on the next slide please Sure I can I would like to summarize for this one okay thank you สำหรับสไลด์นี้นะครับคุณ Ross ได้พูดถึงเกี่ยวกับการ support นักเรียนต่างชาตินะเขาก็จะมีในส่วนของ school buddy นะครับก็คือเป็นเมื่อเราไปโรงเรียนแรกๆเนี่ยเรายังไม่รู้จักใครเขาก็จะจัดสรรเพื่อนให้มาเป็น buddy เรารวมถึงการเดินทางนะถ้าเขารู้ว่ามีเพื่อนคนไหนที่เดินทางไปรูทเดียวกันเวลาเราเดินทางมาโรงเรียนหรือกลับบ้านเขาจะมี transport buddy ให้นะครับนอกเหนือจากนั้นในส่วนของ international staff ที่ดูแลทั้งเรื่องของวิชาการเรื่องของ homestay นะครับเขาก็จะมีจัดสรรให้โดยเฉพาะเลยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีในส่วนของhome teacher ต่างๆเหล่านี้นะครับมี homework club สำหรับเด็กที่หาเพื่อนในการทำกันบ้านด้วยกันรวมถึง peer tutors ก็คือเหมือนกับลักษณะที่ว่าถ้าเด็กคนไหนเก่งวิชาไหนเนี่ยเขาก็จะมีการจัดสรรเวลามันเหมือนเป็น volunteer เนาะคนที่มาสอนก็คือเป็นเด็กนักเรียนด้วยกันเนี่ยแหละไม่ได้อะไรแต่ว่าอยากที่จะมีเวลาว่างแล้วสอนเพื่อนในสิ่งที่เราถนัดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าเป็นการพิสูจน์ว่าเรามีความสามารถด้านนั้นโดยเฉพาะเลยแล้วเรามีจิตสาธารณะก็คือเป็น charity ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ prefect เนี่ยเขาน่าจะเป็นระบบที่ดึงมาจากอังกฤษนะก็คือเป็นเรื่องของคล้ายๆกับกลุ่มของสภานักเรียนหรือว่าเป็นเรื่องของคลับที่มีหัวหน้าคลับต่างๆหัวหน้าชมรมต่างๆตรงนี้นะครับขออภัยพูดเร็วไปหน่อยกลัวเดี๋ยวระยะเวลาเนิ่นนานนะครับแต่เดี๋ยวกลับไปที่คุณ Ross นะครับ Ross back to you Thank you very much so I've talked about school and what you study when you're in class time and now I want to talk a little bit about sport's a really important part of the New Zealand culture and it's also a really big part of almost every single school in New Zealand and our school is no exception and we have a really strong, vibrant and fun sports department where students play sport outside of school hours. So this is separate to taking physical education or outdoor education. This is playing an actual sport for your school. So we have a fantastic gymnasium. We've got an indoor heated swimming pool. We've got a full-size football field. And we've also got hard courts where you play a game called netball and also tennis. We have over 30 sports represented at our school, and in many cases there are up to 10, 15 different teams within any one sport. And because we have many sports and many teams, there's a team for absolutely everybody. So we have very competitive teams who will compete at national level. So once a year, these teams will go away and compete in badminton, in football, in hockey,
and they will compete against all of the schools in New Zealand. But then we also have social teams where if you're wanting to try a sport for the first time, or if you don't think you're very good, or if you've only played that sport for a very short amount of time, there's still a team for you. And sport is a lovely way for international students to connect and to keep busy and to keep occupied outside of school hours. And we actively seek out opportunities for international students to play sport, and we'll connect them to a sport because sometimes they feel awkward about raising their hand and saying, I'm really good at football or I'm good at something else. They never think they're good at anything. And so you find sometimes they keep too quiet. And so we will always say, do you want to try something new? And we'll find them a team. Shall I continue about the school community and then you can summarise that, Seth, or would you like to talk about sport? Yeah, you can move on and then I will summarize, move please. on. Thank you. So when you're a student at our school, we like to think of our school as a whole community, and as well as taking regular classes, we also like our students to participate in sport, but also to look at some other opportunities like clubs and committees, to join a choir, to join a band. We have dance groups, and that's really popular with international students. We have homework club, which we've already talked about. And then we have charity and cultural groups. Charity groups raise funds for the community and work on projects which profile different cultures at our school and also profile different charities. And so we'll encourage our international students to connect and to join the school community, which gives them the chance to participate in things like a food fair that we run every year, and we get our international students to run their own stall and to cook at that food fair. We have a cultural variety night where our international students will often get up and dance and sing and represent their country. They'll often invite students from other schools to join them. We often have a Thai dance group, and that will be made up of students from all sorts of schools around Wellington. We have fun events at lunchtime, and we get the international students. We just make sure that they're really engaged and able to participate in those events. And then once a year, we have a sports day where the whole school participates in sport. And again, we make sure that international students feel connected and able to enjoy themselves at these events. Thank you, Ross. Okay. ผมขอสรุปสั้นๆนิดหนึ่งนะครับกับ3สไลด์ที่ผ่านมาเนาะเขามีการพูดถึงในส่วนของกีฬานะครับซึ่งกีฬาของที่เนี่ยก็จะมีจิมที่ค่อนข้างทันสมัยอย่างที่เกริ่นไปนะครับมีทั้งกีฬาทั้งสนามฟุตบอลเต็มแบบฟูลเลยเพราะว่าที่นู่นเนี่ยน้องๆผู้หญิงก็เตะฟุตบอลกันด้วยนะครับไม่ใช่แค่ผู้ชายนะแล้วก็มี indoor swimming pool ซึ่งมันปรับน้ำอุ่นด้วยนะครับเป็นเต็มรูปแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกีฬาของที่โรงเรียนเนี้ยมีทั้งหมด30กีฬาประเภทกีฬานะแล้วในแต่ละประเภทกีฬาเนี่ยเขาก็จะมีแบ่ง level ของการแข่งขันนะครับหมายถึงความเก่งนะว่าอาจจะเป็นทีมโรงเรียนทีมที่1ทีมโรงเรียนทีมที่2รวมถึงเป็นไม่ได้เป็นทีมโรงเรียนแต่อยากเล่นกันเป็นทีมแล้วก็เป็นโซเชียลเป็นคลับเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้สำหรับการงานอดิเรกสำหรับเด็กๆที่ไม่ได้ถึงกับต้องไปแข่งขันกันขนาดนั้นนะครับโดยที่โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนที่ไปแข่งขันทั้งในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในหลากหลายกีฬาไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันฟุตบอลหรือว่าฮอกกี้ก็ตามนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนเองก็มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้เพราะว่าเด็กต่างชาติมักจะไม่ได้คิดว่าจะเก่งหรือว่าอะไรแล้วเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็จะพยายามถามว่าอยากจะเล่นหรือเปล่าอยากจะลองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเด็กๆมีความสามารถแต่เด็กไม่ได้กล้าแสดงออกหรือว่ากล้าที่จะขอนะอันนี้ก็จะเป็น culture ของเด็กต่างชาติทั่วไปนะครับซึ่งพอได้เล่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยมีเพื่อนมากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากกีฬาที่ทำให้เป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลับต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียนจัดให้เพื่อที่ให้เด็กได้ค้นหาตัวเองเนาะ
แต่ที่ดังๆก็ของเขาก็จะมีในเรื่องของ choirs ก็คือการร้องประสานเสียงนะ bands เรื่อง dance เรื่องการเต้นเลยซึ่งเขาบอกว่านักเรียนไทยค่อนข้างนิยมนะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะก็ชอบเต้นชอบในส่วนตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ charity แล้วก็เรื่องของกลุ่มของ cultural groups ก็คืออาจจะมีการแสดงการเต้นแบบไทยอาหารไทยปีใหม่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี cultural events ต่างๆไม่ว่าจะเป็น food fair variety night นะครับแล้วก็มีการจัดให้กินอาหารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะเพื่อส่งเสริมในเรื่องของความแตกต่างนะครับเรื่องของ diversity นะครับรวมถึงมีกีฬาสีด้วยนะ sports day ของเขานะครับโอเค Thank you, Alright, Seth. Ross, move on to the homestay, please. Yes. So I want to talk a little bit about our homestay program. So we run our own homestay program at school. It's super high quality. I've had some agents tell me that we have the best homestays in New Zealand, which is always nice to hear. But we choose really kind and friendly families. We like all of those families to live within our school zone. And when you live within the school zone, it means that you can catch a school bus. So we have our own bus network that services all of the catchment area for our school. And so we know that our students can come to and from school safely and also quickly. We have school staff on call 24 hours a day. So a student can call us whenever they want. And really importantly, we always listen to a concern that a student may have, and we act really quickly. Even though we've got great families, just sometimes a student may not feel that that family is right for them. The young children might be too noisy, or the dog might scare them, or their bedroom doesn't get enough sunlight, all sorts of things. If a student just doesn't feel 100% happy, we listen to that student and we make sure that they end up living with a great family and somewhere where they feel really, really good about going home from school and being a part of that new family. We visit homestays at least twice a year. And one of the really nice things is that many of our host families also have daughters at our school. So the whole family feels connected and wants to be a part of the homestay program. And those daughters, while they may not become the international student's best friend, they're there as really great support, getting to school and answering questions at home. Ross, may I ask, you mentioned about the school zone. Most of the Yes. families will be within the school zone. How Yes. Can you explain a little bit about the school zone? I mean, Sure. how far is it and Yes. how Okay. yeah. So Wellington Central City is serviced by two main girls' schools, and we are one of them, and we cover approximately half of the city, and we cover an area. If we took our school and we went out by about between 5 to 10 kilometres and did a big, almost a circle, that's what we would call our zone. Gotcha. Yeah. And Ross, may I ask, normally how long does it take for the kids to take the school bus to the A school? school bus trip is anywhere from 15 to 20 minutes. So it would be unusual to be much longer than 20 minutes. Yeah. Okay. Because of that, some of our students walk to school, and it's their choice, but they quite enjoy doing that. It's quite scenic in our area, and we live near the sea, and they enjoy that. Yeah. Ross, does it mean that the school bus is included in the fee already, right? They don't have to pay any extra? You do pay. So students pay far less than anybody else. When you start at school, you get an ID card, which is also like a automated bus card. So you can load money onto that card, and you use that to scan on and off the bus. And bus fares cost, I'm not sure if people understand the New Zealand currency system, but under $1. Under $1 Yeah. per trip.
per trip. Yes, so Okay. that the government has recently cut the price of buses in half. I don't know whether it'll stay like that for a long time, but they've recognised that students should get much cheaper bus travel. We believe that too. We're always asking for that. And Ross, may I ask if the students miss the school bus, maybe they get up late, or for example, can they take the public bus going to the school Yes, as well, they right? can. Yes, Okay. the public bus would drop them about a 4 to 5 minute walk to school. The school bus brings them right up beside school. But the public bus is very close, and the bus network in Wellington is very good. And what we do find with international students, they're very used to catching public transport, and within a week, they have a very good understanding of what bus to catch and where it goes. We're not a huge city, and so every bus tends to go into the central city, and it's very easy to understand our bus system. And it's regular, and it's safe, very safe. All right. Thank you, Ross. Let me summarize on this issue then. สำหรับสิ่งที่คุณรอสกำลังพูดถึงก็คือเรื่องของโฮมสเตย์ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับน้องๆคนไทยเนาะแล้วก็นักเรียนต่างชาติทุกคนนะครับซึ่งทางโรงเรียนรู้นะครับแล้วก็นี่คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเขาถึงไม่ขยายจำนวนนักเรียนให้มากขึ้นมากกว่า40คนโดยประมาณนะเพราะเขาต้องการ keep quality ก็คือทำให้คุณภาพของทางเรื่องของการเรียนแล้วก็การดูแลรวมถึงการจัดหาโฮมสเตย์ให้มีคุณภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็เขามีการพูดว่าของเขาเนี่ยมันเป็น super high quality นะซึ่งจริงๆใครก็พูดได้เนาะแต่เนื่องจากว่าของผมก็เคยส่งน้องๆไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโฮสต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโรงเรียนจัดหาโฮสต์เองนะไม่โรงเรียนใหญ่ๆในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆที่เนี่ยจะใช้เอเจนซี่ในหาโฮสต์นะแต่ว่าอย่างของโรงเรียนที่ Wellington East Girl เนี่ยก็คือเขามีสตาฟในการจัดหาโฮสต์ด้วยตัวเองนะครับแล้วเขาก็พยายามหาโฮสต์ที่ค่อนข้างเขาใช้คำว่า kind and friendly families นะซึ่งทำให้เด็กเนี่ยสบายใจที่จะอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ host family เนี่ยจะอยู่ในโซนของเขาจะแบ่งเป็น school zone นะฮะแต่ว่าตะกี้ผมถามเขาแล้วโซนมันแบ่งยังไงซึ่งการอธิบายมันต้องมีแมปมีอะไรเนาะแต่ว่าเอาคร่าวๆครับมีรัศมีนะครับอยู่ในระยะเวลาประมาณอยู่ในระยะประมาณ 5-10 กิโลเมตรเนี่ยก็คือรัศมีของ host family ที่จะอยู่นะครับซึ่งโรงเรียนเองเนี่ยถ้าสำหรับเด็กนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนกันเหมือนกันสมมุติว่าถ้าเด็กอยู่ในโซนนี้เขาก็จะไปที่โรงเรียนนี้อะไรแบบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม host family จะอยู่ในรัศมีประมาณ 5-10 กิโลเมตรแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการถ้าเรานั่งรถschool bus เนาะรถโรงเรียนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางอยู่ประมาณ 15-20 นาทีอาจจะมีเกินบ้างเล็กน้อยแล้วแต่บ้านนะครับแต่ว่าระยะเวลาเนี้ย 15-20 นาทีเนี่ยในโรงเรียนที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยนะแล้วก็หาโฮสต์โรงเรียนหาโฮสต์ด้วยตัวเองเนี่ยหาค่อนข้างยากเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สบายใจนะครับเนาะโดยที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะนั่งรถโรงเรียนได้นะครับมาที่โรงเรียนหรือถ้ากรณีแบบตื่นสายหรือว่าอาจจะกลับบ้านดึกหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะมี Public Bus ด้วยนะครับก็คือเป็นรถของสาธารณะซึ่งระบบสาธารณะในเมืองเวลลิงตันเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขามีสตาฟที่ on call นะ24 ชั่วโมงต่อวันนะครับแล้วก็สามารถโทรได้ตลอดคล้ายๆเป็น emergency call นะครับแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการวิสิตกับ host family อย่างน้อย2 ครั้งต่อปีนะครับแล้วก็หลายๆบ้านเนี่ยหลายๆ host เนี่ยก็จะมีเด็กผู้หญิงนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยที่อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้วก็เป็นคล้ายๆกับเป็น daughters นะเป็นเหมือนพี่สาวน้องสาวนะที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับที่เป็นลูกสาวของ host นะครับโอเค Ross back to you So the next stage in a student's life once they have completed secondary school is university. And at our school, we focus on almost every student working towards gaining something called university entrance. And that's the name given to the qualification which allows students to progress to a university in New Zealand. University entrance, the qualification also allows students to study at almost any other university in the world. So it is it's something that is gained at the end of the final year of school, and it is a mix of results from end of year examinations
as well as results from assignment work throughout the year. So a student has to stay really focused for the full year of study. They can't rely on end of year exams. They've got to turn in very good work throughout their final, usually 2 years of secondary schooling. And so university entrance is the ticket to university, and New Zealand has got a great number of really, really high quality universities, and our students, a huge number of them, I think it's around 75% of our students will move on to a university in New Zealand. And our international students, many of them feel very settled in this country and will also choose to continue to study here in New Zealand. So even with the impact of COVID and lower student numbers, I've got 5 students starting university this year, or they started in February, at university here in New Zealand. In order for our international students to get the qualification called university entrance, we ensure that they keep very focused and very on track throughout their final 2 years of school. And that means that we track their work almost every week, and we talk to them constantly about deadlines, about the marks that they're getting, about extra help they may need, and we ensure that they work to their best potential so that they achieve university entrance, because it really is, we see it, kind of a ticket to life, whether they choose to go to university in New Zealand, in their home country, or whether they choose a whole new country in the world. It is their next step in life, and it's a very, very important part of finishing school here at Wellington East Girls College. Okay. Ross, thank you so much for this. สำหรับที่คุณ Ross พูดถึงในส่วนของ Pathway to University นะครับสำหรับเด็กนักเรียนของที่ Wellington East Girl เนี่ยสามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยจริงๆมากกว่านี้เนาะแต่ว่า 75% เนี่ยก็คือไปเรียนต้องบอกว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยเมื่อเรียนจบในระดับ High School เนี่ยเขาอาจจะ take gap year หรืออาจจะทำงานเลยนะครับแต่ในของโรงเรียนเนี่ย 75% เนี่ยเข้าไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์และยังไม่รวมในส่วนของเด็กๆที่ไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยอื่นๆนอกเหนือจากนิวซีแลนด์ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่คุณ Ross พูดมานะครับเกี่ยวกับการเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะโฟกัสในส่วนของ2ปีสุดท้ายนะครับในเรื่องของหน่วยกิตนะครับจำนวนเครดิตที่เก็บแล้วก็คุณภาพของจำนวนหน่วยกิตก็คือเกรดนั่นแหละนะที่จะต้องโฟกัสแล้วที่สำคัญคือปกติแล้วการจบไม่ว่าจะเป็น NCEA Level 1 2 or 3เนี่ยจะต้องมีการเก็บเครดิตให้ได้ในแต่ละ level เนี่ยประมาณ80หน่วยกิตนะครับแต่การที่ในส่วนของการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมี qualification ในส่วนอีกไม่ใช่ qualification มันจะมีrequirement อีกส่วนหนึ่งก็คือ university entrance ที่จะต้องเก็บให้ได้ก็คือจะต้องมีวิชา major นะครับอีก3วิชาอย่างน้อย14หน่วยกิตนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ถ้าต้องอธิบายเนี่ยอธิบายยาวนะพี่เบนแนะนำว่าอาจจะเข้าไปดูในคลิปเรื่องของระบบการศึกษานิวซีแลนด์ในเว็บไซต์ของ GENT นะครับซึ่งพี่เบสเนี่ยทำคลิปเอาไว้แล้วนะเกี่ยวกับระบบการศึกษาตรงนี้เพราะฉะนั้นเข้าไปดูตรงนั้นเนี่ยน่าจะเข้าใจมากกว่านะครับสำหรับระยะเวลาตอนนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่มองหาโรงเรียนหญิงล้วนนะครับใจกลางเมืองน่ารักเมืองปลอดภัย facility ใหม่ทันสมัยมีวิชาให้เลือกหลากหลายก็คุณภาพของโฮสต์อยู่ในขั้นที่เรียกว่าดีเยี่ยมนะครับก็ลองพิจารณาโรงเรียนนี้ดูนะครับในส่วนของ Wellington East Girls College นะครับOkay, Ross, I think I have already wrapped up, and I would like to thank you so much again for your time today, and thank you so much for supporting our students sending to you. They are all success right now. We hope that we will be able to send you more students in the future. Thank you, Seth. It's been an absolute pleasure, and it's so nice to connect and to talk again and to talk about a much brighter future. So, yeah, we are ready and the doors will be open. So let's look forward to good things. Thank you, Seth. Thank you, Ross. Take care. Thanks. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.